Thov koj Ntxawm Faj, kuv thov thov koj txhob tua kuv tus YouTube. Koj tsis paub hais tias kuv tus YouTube no kuv ua pes tsawg lub xyoo mas tau. Koj tsis paub tias ib zaug no kuv tsev neeg noj tus YouTube no xwb, thov koj, thov koj txhob tua na, thov koj hlub kuv cov niam tub thiab. Lo lus no mas yog lwm tus, yog cov koj hem hem na. Tua Nkaj Ham tug na, tsib hnub tom ntej no Nkaj Ham tsis thov kuv, Nkaj Ham tsis xuav kuv cov video ces kuv tua Nkaj Ham tug rau mej saib na. Kuv tua tsis tiab, kuv hu ntuj txaus peb zaug tsis xuav tsis tshem tsis thov txim kuv ces kuv tua yeej tsis ntshai nws na, tua tag ces xa mus rau nws saib na. Nws yeej yuav tsum tuaj thov kuv txug tsev xwb na. Qhia rau koj paub tseem tshuav Tsheej Muas tug hab na. Saib no saib puas yog YouTube tuag lawm. Tus neeg lim ham li ntawd na. Muab koj tug tuaj kuv tua koj saib os na. Tab sis nco ntsoov hais tias yog thaum kuv tua lawm thov kuv tsis qhib lawm, txawm kom tuaj los kuv muaj pov thawj txaus txaus lawm, qhia mej paub li ntawd na. Cov tuab neeg kws naj nub tum kuv li koj pov thawj tsis khaws na, naj nub ua plaub rau kuv na, thaum kawg tsis yeej kuv na, qhia koj paub li ntawd na. Nws YouTube luj npaum twg los yog nws muab kuv nkiab yam kuv tsis tso cai, muab kuv nkiab coj mus tawm phem tshaaj plawg rau nws tus YouTube muag noj muag haus tawm kuv lub ntsej muag yam kuv tsis txhum. Kuv tua nws tus YouTube tua yooj yim heev na. Xav sim los, nkiab txug peb zaaj video mus txug 10 zaaj xwb, tsis tua mas kuv tsis yog Ntxawm Faj, tua tsis tau mas kuv tsis yog Ntxawm Faj na. Phem nyiaj npaum li cas los nws lav muab kuv tso phem npaum li ko txug 10 zaaj video tua lawm os. Cov ua YouTube luj mas ua YouTube yam kav nruj qhia koj paub. Cov YouTube miv miv puab tsis quav ntsej, kuv tsoom koj yuav tseem kuv li caag los puab tsis quav ntsej, tab sis yog cov luj kws ntau plaub tsib phav tug lawm xwb na. Cov ntawd mas daaj yus phem tshaaj plawg li kws Tsheej Muas hab Yum Nkaj ob tug ko mas tuag zoo phem a. Tshuav ob tug no kuv mam li xws li rau mej saib tias kuv puas muaj peev xwm no na. Thov koj Ntxawm Faj, kuv thov thov koj txhob tua kuv tus YouTube. Koj tsis paub hais tias kuv tus YouTube no kuv ua pes tsawg lub xyoo mas tau. Koj tsis paub tias ib zaug no kuv tsev neeg noj tus YouTube no xwb, thov koj, thov koj txhob tua na, thov koj hlub kuv cov niam tub thiab. Lo lus no mas yog lwm tus, yog cov koj hem hem na. Ho kuv Tsheej Muas na, koj txhob hais txog na. Hais txog qhov tua YouTube no kuv hais koj na. Ua cas koj mus liam tag npaum koj li? Koj thuav tshem wb niam txiv, koj cem wb vu khov xub faj npua nyom xeeb xwb ntawm wb tau muaj yog los ib lub hlis no kuv tsis tau tawm ib sab video na. Kuv tus niam tsev tsis tau tawm ib sab video los teb koj na, vim rau qhov tias wb yog ob tug muaj suab nrov npe, wb thượng tôn pháp luật. Qhov twg los siv kev siv cai coj los hais, siv nom siv tswv coj los hais, tu kev ncaj ncees tsis xav kom muaj coob muaj kawg muaj tshab muaj chim yav tom ntej. Tab sis hnub no ib tug poj nkauj fa nkauj feb zoo li koj ko na, nim cav los hem yuav tua kuv Tsheej Muas tus YouTube. Ok, hais rau nej na, thiab koj na pog neb cab na, kuv tsis tso koj tseg thiab. Peb tej teeb meem tso rau nom tswv mam li ua. Tab sis hais txog qhov tias yuav txov YouTube yuav txov ub txov no, kuv hais rau koj na, koj twb hem tuaj kuv lawm. Ok, kuv mam li txais koj lo lus no, kuv mam tos ntsoov saib koj muaj peev xwm npaum li cas tuaj tua kuv Tsheej Muas tus YouTube na. Tua na, koj tua tsis tau koj yog dev kiag na. Koj tua tsis tau kuv tus YouTube ces koj yog dev kiag na Nkauj Ntxawm na. Ho hais txog ntawm koj cov TikTok peb lub los plaub lub thiab koj tus Facebook ntawm no ces kuv hais rau koj na, koj dav hawv tua kuv li lawm kuv mam li tua koj li thiab. Hais txog hnub twg koj li tuag zuj zus li koj txhob los nqov, koj tsis txhob los cem saum huab cua no tias kuv Tsheej Muas phem na. Kuv tsis tau muaj ib lub siab xav li ntawd tab sis koj twb npav los tua kuv li, koj los hawv tua kuv li lawm. Koj hais tias kuv nim muab koj nkiab noj rau tom YouTube tau muaj 90 lub hlis no peb plaub lub hlis no, koj muab kom tau ib zaj kuv Tsheej Muas coj ua koj coj los tso tom YouTube na. Yog tau ib zaj xwb kuv mus nyob nkuaj kiag rau koj saib no, yog tau ib zaj xwb thov kom txhob tua kuv kiag na. Ib tug qias neeg zoo li koj ko kuv muab tso tom kuv tej YouTube khwv nyiaj qias neeg rau kuv na. Xav kom ntiaj teb txhob hais koj txhob ua na. Koj pom xeeb ua koj ntiaj teb muab koj hais rau tom YouTube ces koj tseem tias yog kuv Tsheej Muas, koj tseem npav los tua kuv tus YouTube heev npaum li koj tua na. Koj tua tsis tau koj yog dev na. Ho hais txog ntawm koj cov TikTok thiab koj tus Facebook ntawm no ces kuv hais rau koj tias yuav ploj zuj zus tam sim no mus na. Es ib hnub twg tuag lawm no ces nej txhob hais tias yog kuv Tsheej Muas lim hiam kuv npav los tua luag tej ub tej no na. Kuv tsis tau xav li ntawd tab sis nws hawv tua kuv li lawm. Kuv tsis tso tseg na. Kuv tsis tso tseg yooj yim na. Hais no, koj kav tsij tua kuv Tsheej Muas li YouTube, tua kuv li Facebook, TikTok, tua tag nrho. Kav tsij tua heev na. Kuv twv ntxhias koj na, yog koj tua tsis tau koj yog dev kiag ntag na, koj cia dev na. Ho koj li ces kuv hais rau koj tias kuv tua tam sim no mus lawm thiab na. Saib leej twg li xub ploj na. Ib tug me nyuam neeg nim qhuav sawv tom roob quav poj coj los ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no nim qhuav muaj ob lub TikTok ib lub Facebook ko, ob peb tug tib neeg caum koj xwb, npav los tua YouTube, npav los tua TikTok, Facebook Nkauj Ntxawm Faj. Kuv tus no na, los nyob saum YouTube no tau muaj 10 tawm xyoo no na. Koj tsis paub los koj tseem npav tua kuv los? Koj xav tias YouTube txoj cai zoo li cas kuv tsis paub no los? Koj tus ntsej muag ntawm koj na, koj puas paub txog YouTube txoj cai na? Koj xav tias koj muaj ob txhiab nyiaj qias neeg koj coj mus ntiav lwm tus tua peb cov YouTube no, kav tsij ntiav. Saib koj nyiaj ntau dua los kuv nyiaj ntau dua. Hais txog kuv tsis tas siv nyiaj na, kuv siv kuv tej txuj ci xwb koj ploj ntais xwb na, cov TikTok Facebook kuv dev no na. Tua na, txij hnub no mus koj los tua kuv, kuv los tua koj seb twg xub tuag na. Txog txij no lawm ces koj txhob tu siab tias kuv nim tsis muab ib txoj kev rau koj tau no na. Ntawm koj thiab kuv cov teeb meem muaj nom muaj tswv mam tu na. Hais txog ntawm kev tua YouTube tua Facebook ntawm no chuyện cá nhân ntawm wb na. Txhob hais tias tuag ib lub Facebook xwb los yuav mus rau faj luag kom muaj kev ncaj ncees, tuag ib lub TikTok xwb los mus rau faj luag kom muaj kev ncaj ncees na. Heev npaum koj tuaj Tsheej Muas tos rawv koj ntag. Ua YouTube phua xyoo 2016 txog Niaj hnub nim no es koj txawm npav tias tua kuv YouTube, koj tsis paub tias muaj pes tsawg tus thov kuv na. Cov uas nrog nrog koj tham tim Meskas na, Hmoob ab fas las vej los yog dab tsi tus ntsej muag uas nrog nrog koj tham ntsej muag dev tuaj tuaj koj tog ntawd na. Kuv twb ntsais ua niag ntshai kuv cuag ntshai dab xwb na, koj tsis paub no koj Ntxawm Faj. Twv leej twg ces koj tseem twv nyog. Koj twv rau kuv ces kuv qhia rau koj tias koj kov raug dab ntxaug lawm na. Qhia rau koj na. Hais txog qhov hais tias tua YouTube tua TikTok Facebook no xwb koj txhob twv kuv. Kuv tseem xav tias koj yog ib tug poj nkauj fab nkauj feb koj neeg txom nyem koj tej no ces tsis quav ntsej cia. Koj mam li khwv noj khwv haus los yug koj lub cuab lub yig koj tsuav yog tias teb chaws nom tswv muab tau txoj kev ncaj ncees rau kuv rau kuv tus niam tsev. Ces kav liam no, tab sis npav los tua YouTube lawm ces tos ntsoov koj ntag. Koj tua tsis tau kuv koj yog dev kiag ntag na. Koj tua tsis tau kuv mas koj yuav tsum thaij ib zaj video koj nkag ua ib tug dev ua plaub txhais ceg rau kuv saib na. Twv ntxhias koj na, yog koj tua tsis tau na. Hais tias kuv tua tau koj txhob quaj cuag ib tug dev qov ntuj na, hais rau koj na. Kuv tua tau koj tej Facebook tej YouTube tej TikTok koj tsis txhob quaj ib tug cuag dev qov ntuj. Hais no rau koj na. Tej plaub tej ntug twb tsis tau xaus tseem tab tom ntxhov nyo li no koj tseem kav los npav tua kuv YouTube, kuv hais rau koj tus nom dev lawm koj na. Yog hais tias koj tua kuv tus YouTube na, koj tua tau kuv tsis tas yuav foob koj li os. Muaj peev xwm na, kuv tsis tas yuav foob koj li os. Kuv tsis tas yuav nrog koj hais ib lo lus li os. Kuv tsuas hais tias yog kuv tsis keej txaus es koj tua tau no xwb. Tab sis koj li tuag na, txhob foob kuv thiab lauj. Qhov no nyias txaus nyias siab na, koj nco ntsoov na, koj tawm los teb kuv zaj video no na. Maum Nkai ntawm koj na. Npav tua YouTube, npav tua Facebook, npav tua TikTok, koj xav tias koj ntse heev na. Koj 2000 nyiaj koj xwb na. Yog ua tau niag quav dab tsi na koj ntxawm. Koj khav koj muaj nyiaj koj ntiav tib neeg a. Ib tug neeg ntau ntawd twb tsis paub li koj es npav tua YouTube. Ua li na, tua YouTube los koj twb npav tua, tua kuv kiag los koj twb npav tua. Koj tsis paub tias kuv twb muab koj tej pov thawj txaus txaus uas koj mob ib tug nram npab ia koj yuav ntiav neeg 15 tua kuv muaj tag nrho na, koj txhob xav tias koj yuav dim no. Koj nco ntsoov na, koj yuav raug luag fab tswm tsim koj kom tsim nyog na. Kuv qhia rau koj tias koj phav rau kuv tus tsheej muag ces yog koj phav raug dab ntxaug xwb mas koj ntxawm, koj paub los? Ib hnub zuj zus koj li yuav ploj zuj zus. Txog thaum ntawd txhob quaj na, txhob qhov twg los khav mus tso dab tom neeg na. Kuv hais rau koj na, tsheej muag tsis tau ntshai na, tseem sawv khov kho ntawm no na. Ib tug me cab ib npe ntawv tsis paub es kav tua YouTube, npav tua YouTube, npav tua Facebook, npav tua TikTok xwb koj ntse npaum twg. Kuv twv nrog koj qhov no na, yog koj tua tsis tau kuv li YouTube koj yog dev kiag na koj tus maum Nkai ntawm koj na. Ho yog tias kuv tua koj li ces koj hauv sim nqov na. Koj tsis txhob los ua ib tug tom vem dab thwj nyob rau saum mạng xã hội no na. Yog kuv tua tau koj li, kuv qhia rau koj na, koj npav tua kuv lawm kuv qhia rau koj hais tias kuv yuav tua koj li thiab. Koj yuav tawm pes tsawg lub kuv tua tag nrho kuv tsis